Muli bwanji Malawi nonse. Lero ndi Friday, madate muzinduza nonso pano ndi inu, koma ine ndikudziwa kuti lero ndi Friday mu April 2023. Amalawi, sindifuna kuti inu muzimangidwa m'masamba iyayi. Ndipo mukamva countryman akulankhula, siyani zimene mukuchitazo, mumvere kayi countryman afuna akulankhuleni. Zimene ndimakhala ndikulankhulani izi kuntchito kwanga kwakale ndi kumene ndinkadyera ndalama, chifukwa upangiri wanga pamulandu wina uliwonse Mulungu amandithandizira kupereka upangiri wabwino, munthu ndikapulumuka. Ndi upangiri wanga ndiodula kwambiri, moti inu kumamvera ulere ndikhoza ngonena kuti kumwamba tilemekeze ndithu kumwamba. Amalawi, inuyo mundikumbutsa ine kapena mundivomereza ine kunena kuti tili ana tikamva kunena kuti zaka za 2000 dziko lizatha. Mawu amene aja adali mawu akulu, chifukwa ife kuchokera tili ana kuzafika lero, kuchokera nthawi yakamuzu kuzafika inutu ndine takhala mu nthawi yakamuzu. Ana ena awa abadwira mu boni folo awa onena kuti nthawi yakamuzu kunalibeko, koma nkhani ndionena kuti kuchokera mbuyomo kuzafika mpaka na pano wina aliyense anali akuziwa zimenezo, wina aliyense anali akuzindikira, wina aliyense anali akuuzidwa. Ndiye Amalawi, lero 2023 zikuoneka kuti khangati jatinkazifa kale tikumaonera video ya black and white ija, kuzafika pakala kuzasiya zimakompakiti zija timazimenya pa lambo ayimira pakati pa kuyika lambo sokoyamba, kuzafika pa madiski, kuzafika lero pa maflash. Ine ndikuona ngati kuti tafikako kuja tinkamva kuja kunena kuti dziko lizatha kuja. Komano ankangokamba mozemberera kuti mathedwe a dziko adzakhala motani. Amalawi wanzanga, ndifuna ndikuwuzeni kuti mathedwe a dziko amene anthu amene amatanthauza ndionena kuti anthu azasiya kusatira Yehova ndi kutaya chipangano nayenda mu njira yolakwika ya Satana. Amalawi, inu muzikhala anthu okonda kumva zoona, inu muzikhala anthu okonda kumva zoona. Panopa tikuyenera tonse kuvomereza kunena kuti president wina aliyense amene amabwera pa upresident amakumana ndi chipinjo chimene chonena kuti amuna kapena akazi azikwatirana okhaokha. Mmadziwa chimene chimatanthauza Satana uja amasowa polowera. Ndiye inu achakwera mutiuze kuti Satana alowera pa inu. Satana ndo anakanika kulowera pa Dr. Bingwa Muthalika, or even my Joyce Banda, even pa Peter Muthalika. Satana anakanika kuti alowe ayike maziko ake onena kuti amuna azipanga za mathanyula. Tizichita so kubisa so apaso. Inu mathanyula si amene mufuna kuti mukakambirane ku parliament. Ndipo inuyo anthu aku parliament ndifuna ndikuuzeni, inuyo nkhani ya mathanyula yakukulirani sinu size yake ya mathanyula. Inunso anthu obanga anthu aku khoti khaya ati andani. Inu ndi Yesu, wankulu ndi Yesu. Ndifuna ndikuuzeni kunena kuti nonse amene mmapanga za malamulo a dziko la Malawi, inuyo panopa mukuyesedwa ndi mayesedwe akulu kwambiri amene adayesedwa Yesu atatengedwa kupita kwa fumu ina inanena kuti ine pita naini kwa wina. President aliyense amayesedwa ndi zimene za mathanyulazi kuti anthu azikwatana, amuna okhaokha, akazi azikwatirana, akazi okhaokha, azibereka ana m'maloto mwawomo, limene lili tchimo. Kuteko apa ifeyo Amalawi mukuyenera kuzindikira. Amalawi inuyo mukuyenera muzindikira kunena kuti panopa akufuna tipange lonchi Satana. Zikubisiranso ne apa. Ine sindimatha kumbisira munthu. Zikubisira ninu. Koma ndesi mmandiziwa. Ndizikubisirani. Ndiye inuyo Amalawi, ife tili kumudzi kuno
tikuvutikira kunoko kumavutikira yasopo ena ake tidasankha adapita ku parliament amalandira ndalama zochuluka nkumapanga zibwezi zochulukanso kumeneko instead of kupanga zimene tinasankhira aja ndiye panopa akumana mchipinjo amp anu munasankha kupita ku parliament aja lero akumana mchipinjo chimene lero akuyenera kuzindikira kuti ndalama zijankalandira zija sikuti ankakulandira za ulere ndalama zijamalandira zija sikuti amangolandira za ulere lero lono akuyenera kubweza kwa satana kubweza kwake ndicha akuti avomereze kuti amuna kapena akazi okhaokha ati azipanga wedding ati azikwatirana atu ndiye inuyo Malawi musavutike ma MP amenewa aliyense panopa ambe kupanga follow MP amene ali wa dera lake kodi dera langa MP ndani wakuti aliyense Malawi panopa afunse kuti kodi MP wa dera langa ndi ndani finally mutauni ena anachoka kumuzi tipange zimene tifufuze MP wa dera langa ndi ndani timuziwe tikangomuziwa MP ameneyoyo ine MP wanga akuti ndi wakuti wakuti okay Amalawi akangovomera lamulo limene lili kuti liduse anthu amene wawa anyerera mukamamva kuti wakuti ananyerera amene wakuti kuanyerera kwa Amalawi amene wawo ma MP amenewa osadzamvoteranso wina aliyense kuyambira president anthu amene wakangodusisa bilu imene ikuyambira president osadzamvotera Amalawi ine ndifuna ndikuwuzeni kunena kuti UTM ndi MCP akhala kupanga kwambiri za convention ya DPP kaya maona ngati ife sitingapange za iwo lero tiye tipange za iwo inuyo MCP muchita kuziwa kunena kuti constitution yanu ikunena kuti munthu 10 years ndi follow out about quick march sabwera so ameneyo inu zimezo simukuziwa kuti constitution yanu achakwerawo amene akuyenera kupitiratu asazabwereso sakuzabweraso ndi achakwerawo ine imene ndikuziwira ineyo atatenga boma chimene chinavuta atu ndi zawo anauzana kunena kuti ambuye ndalama izi sitazipeza ifeyo mwayi wathu uwu tiye tugwirise ntchito ndipo ifeyo ngati sitigwirisa pa ntchito mwayi wathu umene taupeza ife ndife anthu otembereredwa ndipo ifeyo sitizalemeranso amwene tiye tigwirise ntchito mwayi umene utilemere ndipo ifeyo tilemere ndi ana athu ndi abale athu onse ndi anthu onse akumuzi kwathu mistake itu imene anapanga to anthu awiri awa ndi imeneyo kuteko anthuwa sanabwere kuzasamala Malawi anabwera kuzasamala anawo kuteko akupanga mimba yawo ndi anawo ine ndikuwuzani tu Amalawi tu a president amene tinawo akupanga za anawo abale yawo ndi anthu akumuzi kwawo ndi akutchalichi kwawo basi Amalawi ndifuna ndikuwuzeni kunena kuti ku MCP kumeko ndiye kuli vuto lalikulu bwanso ku DPP chifukwa ku DPP anaonyerera kwaziwa kale tikwaziwa kale anaonyerera pamene ku MCP sakwaziwa anaonyerera achakwera kukhanga ali comfortable koma he is not comfortable enough chifukwa sakwaziwa anaonyerera pamene IPM akwaziwa anaonyerera mwamva ndipo inu MCP yatose alliance inuyo musamachedwe kumapanga za convention ya DPP CNC kukhuzani Amalawi ino ndikuwuzani kunena kuti kwatenga a Professor Peter Arthur Mutharika kuwaikapo nkutenga achakwera kuwaikapo achakwera sangamake pa professor achakwera ali kutali ndiye kuti musozo ali kutali ineyo countryman nakuzani kuti IPM akuima ndipo ena acha atangomva zimezi ati afuna bidi ati ku parliament ati akapereke zimenezi kuteroko ku parliament iku mukumana ndi mayesero awiri dziko la Malawi kukumana ndi mayesero awiri liyesero loyamba ndimene ndakuwuzani ndi chakunena kuti zokwatirana amuna okhaokha zimezo ndipo ineyo ndikuwuzani countryman ineyo ndikuwuzani ndifuna ndikuwuzeni inu ma MP komanso ndifuna ndikuwuzeni inu a president ndifuna ndikuwuzeni inu nduna zonse zaboma ndifuna ndikuwuzeni inuyo ma member of parliament amene mukunena zoti anthu azikwatirana amuna okhaokhanu ndifuna ndikuwuzeni kunena kuti kuwatenga anthu a Mulungu
apa cha about ta nkwatenganso anthu a satana kuwayika uku mzere wautali ineyo ndikuwuzani ndiwowu wa yehovawo kuyima anthu ochuluka kuposa kwa satana. Ndiye inuyo mufuna muyike lamulo la satana kumene kuli anthu ochepa kuti liwine kuposa kumene kuli anthu ambiri. Inuyo ngati mukususa muzapange referendum yonena kuti anthu ena akayime kwa satana, ena akayime kwa bwinobwino, ena akayime kwa yehova. Muzaone muzapeza kuti kwa yehova kuli anthu ochuluka kuposa kwa satana. Ndiye inuyo musapangise kunena kuti kwa satana kukhale kuwine, kwa mulungu kumene kuli anthu ochuluka kuja kuluze. Inu mukunama atu ini faya ngene makunza ndikuti zolankhula zathuzi nzodula. Pano pakatangobwera foni pamene ndikulankhula apa yathera pompa chifukwa chake tili odula. Ndikamakuza ndikuti muzimvesera anthu oti akamakuza ndi zinthu inu muzizindikiradi kuti zinthu zimene akundiuzazi muli uzimu. Mmodzi mwayo ndi abire banda. Ine sinimakuwuzani, ndimakubisirani. Ine sindinakuwuzani kuti EPM akuyima. Ndiye ndikuwuzani tu apa kiriye kunena kuti gemu ndiiti. Zimene ndakulongosoleranizo mungozibwereza kuzibwereza nokha chona muchita. Anthu awo anabwera kuti abe ndalama osati athandize amalawi. Ndiye lero zanyerekana akutumana kuti ati profesa asayime pamene anthu akufuna profesa. Apopo ndesigwiratu, apopo ndesigwira chifukwa ifeyo tangobweresano nuclear bomb. Profesa wamuthalika akangoyima basi achakwera sangamake olokutali achilimaso nde achilima khaya ndi azanena kuti chani olo achakwera inuyo pa ujeni pa kampeni muzanena kuti chani. Mmati mukamadusa madera abalaka chingeni nchewu sangano lizulu simmayima mmangothamanga ndiye mukabwerero mukauze anthu zochita. Akulu inutu ndifuna ndikuuzeni zimene mu plan yanu. Sinanga constitution ya MCP kunena zoti mmayenera kuyima 10 years. Mufuna muzayambise chipani chanu. Ndiye chipani chanu anthu azangokudyera ndalama zanu zonse muzabwereranso pa zero. Bola ndanena.